Nathan Nandala Mafabi ari omu kyanga kya Rwenzori arikuronda obushagiki kumutwara aha ntebe y'obwa Purezidenti aha tiketi ya FDC. Eriizooba yasiiba omuri Kamwengye na bwanyima yaaza Fort Portal. Yaaraganisa abanyakamwengye okutunga ebyapa bya busha n'ekigyendererwa ky'okurwanisa obutabanguko bw'amataka. One Uganda, one people. Enjagala mukwate ku wammwe. Mukwate ku ani? Era enjagala kubasaba buli bonna yesimbyewo ku kisumuluzo bwogenda ku ballot paper kukola bukoli ekisumuluzo. Twagala kutusa gavumenti eno tubeere n'embeera enungi mu Uganda. Ogu hoona yaaraganisa okwongyera entaasya y'abatuura n'okukyendeeza emishoro. Ekikuta kati obwovu, poverty is on maximum, our people are dying because of poverty, obu bworo bunakwita. Twine okugyaho obwovu omu Uganda. Kyova oraba turese puraani yakugoba obwovu nga tutandika kugamba titugenda kureeta emirimo abaana baffe abalenzi n'abawara bafune emirimo babeere n'ekasente muki omunshaho. Ndi Anita Tukunda.